Mayînê qeder hate ser mayînê Xweda min dî kes nebînê wê qîrînê wê ne. Esnafê şev û bi ro xizmeta dînê xwe de tim ser bilindayî dikin. Bînê wê qîrînê wê nalînê. Çend bê wijdan bû bê heq wîna wî rijan bû. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم بمغفرة وأجر كريم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا يأكل من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون أنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين فلا يحزنك قولهم إنا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وإن السماوات والأرض بقادر على أن من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون عما يصفون وسلام على المرسلين. 26 Hezîranê guherî rengê jiyanê li Hezex û li Silwanê. Bav birê min di nav tozê li ber çavê min keliyan ceng û parê min şikiyan kî. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالي ميفان الشهيدة وانتف بخيرات ربي عالمي خيرا وتفا قبول بكي بحث کرنا شهید اسلام زورا کسک نکاره شکلکی کامل بحث وان بکی چونکو رب عالمی خدا عز وجل د قرآن دا لسر شهید اسلام غیدیا استعذ بالله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Bel ehyâun welâkin lâ teş'urûn. Xweda dibêt şehîdê di riya min de canê xwe, xwîna xwe hediye kiriye, xelat kiriye ji bo dînê min, ji wan re nebêjin mirî. Yanî însanekî ku di riya Xweda de canê xwe dabê Xweda dibê ku hûn jê re bêjine mirî ez qebûl nakim. Bel ehyâun welâkin lâ teş'urûn. Xweda dibê şehîd sax in, namirin. Li cem Xweda sax in, feqet hûn bi aqilê dinyayê hûn nikarin heyata şehîda ku namirin çawa namirin hûn nikarin tesewur bikin. A niha li gor vê ayeta han em bawer in, yeqîn in ku ev şehîdê han a niha li me guhdarî dikin. A niha di nav me de ne. Ji teref Rebbê Alemê ve heyateke mustesna ku Rebbê Alemê piştî pêxembera en meqamê mezin daye şehîda meqamê şehadetê ye. Îro ew şehîd elhemdulillah di meqamê xwe de ne li me guhdarî dikin û ji wan re mirin tinîne heta roja qiyametê di nav nîmetê Xweda de dixwin û divexwin û li keyf û zewka xwe dimeyzênin. Ji ber vê hayê şehîdê Îslamê bi qîmet in. Lazim e ku ti carî newne ji bîr kirin. Şehîd îftîxara ummetê ne. Şehîd îftîxara dawa Îslamê ne. Şehîd heta roja qiyametê ew ê ku bayraqa tewhîdê destê xwe de zem kirine û çikandine û serî netewandine li hember zalima dengê Îslamê bilind kirine. Ji ber vê yekê îhtîyaciya me bi şehîda pir e. Îhtîyaciya şehîda bi duayê me, bi Yasînê me tune ye. Îro şehîd em bawer dikin aqîda me ew e kî ku em jî şehadetê dênin ku ev birayê me yî vê dirê xalis û muxlîs şehîd bûn di riya Xweda de, îro di nav kêf û zewkê de ne, di nav nîmetê Xweda de ne, îhtîyaciya wî, îhtîyaciya wan e ka ti carî bi me tune ye. Ema em muxtacê wan e. Çunku şehîd mamostê medresa şehadetê ne. Şehîd dersê didine me. Şehîd mesaja ji me re dişiyênin. Şehîd riya edaletê, riya heqiyê, riya îstîqameta ku Xweda jê hez kiriye wê cehdê şanî me didin. Ji ber vê yekê ne ji bo yî şehîda, ji bo yî xwe jî mabê lazim e ku em Van şehîda em wan ji bîr nekin, em ji dawa wan, ji xizmeta wan, ji mîrasa wan em îstîfade bikin gelî Mislimana. A niha heqne şehîda li ser me hene. Tê bîra we tev de belkî hinek ji me biçûk bûn, belkî hinek ji me dîtin, hineka jî ji me nedîtin. Wextê ku ev birayê xwe me dixistine binê vê erda sar de, Me tiştek ji wa re digot. Me kulmê xwe dijdandin. Me tekbîr tanîn. Me digot soz bi we re bê. Em riya we terk nakin. Em dawa we terk nakin. Em xwîna we li erdê nahêlin. Ew dawa ku we mezin kir, we emanetî me kir, soz e bi we re ku em jî em daw û doza we em ê bimeşînin. Em tev sozdayê şehîdan e. Yek bi yek ev şê ev sozê hanekê me bi şehîda re daye. Em xwediyê mîrasa wan e. Îro şehîda bi xwîna xwe ya ezîz, bi canê xwe ya ezîz, bi ciwantiya xwe, bi heyata xwe dawek ji me re hediye kirin. Canê xwe feda kirin, heyata xwe feda kirin ji bo yî ku mîrasekê ji me re bihêlê. Ji bo yî ku dawa Îslamê Dengê Îslamê li van erda kêm nebê newê xurtkirin, şehîda xwe feda kir. Îro ew şehîd, îro elhemdulillah îftîxara me teva ye. Ema wezîfeke me yî mezin li hember van şehîda heye. Wextê ku roj tarî bû, dijmin weke Firewn û Nemrûda li ser Muslimana musellet bûbûn, heqê heyatê nedidane wa û kesekî newêra bê em Musliman in, Van şehîdê ezîz xwe avêtine meydanê, netirsîn, xwe neveşartin, dengê xwe qut nekirin raiştine ala tewhîdê, li ber wan fîrewn û zalima derketine meydanê û tif kirine nav çavê wan û gotin em misliman in û heta em bimrin jî misliman bin, ev erd jî erda mislimana ye, em vê erda tahir ku bi xwîna eshabê kîram hatiye standin em ji zalima re naxine yar. Em ji wa re naxine war û soza xwe jî bi cî anîn, elhemdulillah li hember wan Nemrûd û wan Fîrewnê wê donemê şikir ji Xweda re weke qehremana, weke eshabê kîram. Mêrantî û cesareta Mislumana şanî temamê alemê dan. Û elhemdulillah di wan rojê teng û tengasiyê de bi tenîbûn û feqîrbûn û bêhevaltiyê de elhemdulillah pişta xwe dane Xweda û bayraqa Îslamê bi destê xwe girtin, elhemdulillah dengê Îslamê bilind kirin û dijminê wan jî li cesaretê wan, li jêhatiya wan, li qehremantiya wan elhemdulillah heyran man. Îce îro ev şehîdê han ji me re mana wan pir e. Heqîqeten em îro li halê xwe dimeyzênin, em li weziyeta xwe dimeyzênin, em li xebatê xwe dimeyzênin, em eyb dikin werine huzûra van şehîda. Malesef gerek em vê qebûl bikin. Çimku soza ku bi şehîda re me dabû ne ev bû. Me gotibû heta nefesa xwe yê dawî, heta ev ruh di vê bedenê de bê, heta ku xwîn di demarê me de, di vücûda me de herê werê, em ê dawa wan bimeşênin me got. Feqet îro em dimeyzênin sistatî bi ser me de hatiye gelê Muslimana. Heyata dinyayê ji me re xweş hatiya. Em vê bizanibin heta ku em heyata dinyayê, hubba dinyayê, meqamê dinyayê, şohreta dinyayê, şetefeta dinyayê em di qelbê xwe de nemirênin, Rebbê Alemê van meqamê hayî mezin nesîbê me jî nake. Em vê jî ji bîr nekin. Însan bi dînê Xweda ezîz dibe. Însan bi dawa Xweda ezîz dibe. Kî berê xwe ji dawa Xweda vegerandiya zelîl bûye, bêqîmet bûye, bê dost maye, dinya wî jî çûye û axireta wî jî çûye. Ema em dimeyzênin 30 sal derbas bûye, ev însan weke roja berê di qelbê me de ciyê xwe girtiye. Çima? Bela ku wan qîmet da dawa Xweda, qîmet da xizmetê di riya Îslamê de, Xweda jî qîmetê wan, meqamê wan bilind kiriye. Subhanallah! Di Quranê de aniha birayê me jî ew ayet xwend, Her însanê ku miriye deftera wî hatiye girtin, deftera emela. Kesek ji ê pey xwe re tiştekî nikarê bêjê. Ema şehîd ji ê pey xwe re diştexilê. Mesajekê didê wa. Birayê me xwend Subhanallah min jî li van meqbera meyzan min got ya Rabbî tu çiqa mezin î, te çiqas qîmet daye şehîda. Dibê çi Xweda Azze ve Celle Estaizu billah Ve la tehsebennellezîne qutilu fî sebîlillâhi emwat bel ehyâun inde rabbihim yurzakûn ferihîne bîmâ âtâhumullahu min fadlihi ve yestebşirûne billezîne lem yelhaqû bihim min xelfihim Ella texafû ve la tehzenû. Subhanallah. Xweda dibê zen nekin ew ê ku di riya Xweda de hatine kuştin ku mirîna. Na, ew li ba Xweda sax in, dixin, dixwin û duvexwin. Feqet mesajeke wan heye Xweda dibêjê, Ve yestebşirûne billezîne lem yelheqû bihim ella xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn. Zanê şehîd çi ji me re dibêjin? Xweda dibê mizgîniyê didin wan kesê ku ji pey xwe ve hiştine hevalê xwe, hevalê dawa xwe, hevalê rêya xwe. Xweda dibê şehîd mizgîniyê ji wan re dişiyênin. Mizgîniya çi ya? Dibê ya Rebbî ji wan re bêje, Bere netirsin û mehzûn nebin. Şehîd vê mesaja han, vê gotina han, vê nesîheta han ji pey xwe re yanî ji me re hiştiye. Kengî vekî ev ayet nazil dibe? Dibe şehîd wextê ku ketine cenneta Xweda û Xweda li gor ezamet û merdîtiya xwe nîmetê xwe bi ser wa de rijandin, meyzandin cennet çiqas xweş a, meyzandin nîmetê Xweda çiqas xweş a. Got ya Rebbî xwezî ke hevalê me jî bizanîbana Bê cennet çiqas xweş a, bê nîmetê Xweda çiqas xweş a, da ku ew jî sist nebûbana, terka vê dawê nekirana, ew jî weke me di pey me de di cenga zalima de bana û me şerbeta şehadetê vexwarbana. Rebbê alemê vê dua, vê teleba şehîda dixê ayetê de, Ve yestebşirûne billezîne lem yelheqû bihim ella xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn. Dibê sê şehîd gazî birayê xwe dike, heval dawê xwe dike. Ew ê ku pevre dawe mezin kirin, xîzmeta Îslamê kirin, cenga zalima kirin, şehîd dibê ya Rebbî mizgîniyê bide wan, bere hevalê min şist nebin, bere mehzûn nebin. Nîmetê Xweda, cennetê Xweda xweştir e ji dinyayê, da ku ew jî pey me de dawê terk nekin û bigihîne merteba şehadetê. Şehîd ev in gelî bira. Aniha aqîda me vê ji me re dibêje. Ev birayê me yê şehîd sax in di nav me de ne. Heta qiyametê jî wê sax bin. Ê mirî aslında em in em. Ê go dawet terk kiriye ê mirî ew e. Ê sistatiyê dikê ew e. Ê go ji riya şehadetê, ji xizmeta Îslamê xwe didê paş aslında ê go ro bi ro dimirê, ê go ro bi ro ji qîmetê xwe yanî winda dikê ew e. Îcê îro şehîda Roja qiyametê wê destê wan di pêsîra me de bê. Wê dawa hinek tişta bikin. Wê bêjin, me ciwantiya xwe, me xwîna xwe, me canê xwe, me heyata xwe, me dunya xwe, me tev li ser riya Îslamê da, ew rê me terk me emanetî we kir, çima we emanet We we xwedîtî li emanetê me nekir. Çima ew dawa ku me bi xwîna xwe mezin kir, ew dara ku me bi xwîna xwe av da, çima we lê guhdarî nekir, wê ev pirsa hanekê ji teref şehîda ve wê ji me werê kirin. Îca elhemdulillah heta roja qiyametê şehîdê dawa Îslamê îftîxara me ne, rehberê me ne, mamosteyê me ne, rêwiyê me ne. Bi izna Xweda em jî li vê dê soz didin. Û ya Rebbî tu me li ser soza me jî tu sadiq bihêlî, tu piyê me sabît bihêlî. Em dibêjin ya Rebbî, heta zimanê me bigerê, heta ku xwîn di bedena me de hebê, heta ku piyê me destê me bigirê, em ê xizmeta dawa van şehîda bikin. Em ê li dawa wan, li emanetê wan em ê xwedîtî derkevin. Bê çawa va rê neda me Nemrûd û Fîrewna, bê çawa ku meydan ji wan re vala nehişt, Lazim e ku em jî weke birayê xwe yê şehîd em li riya wan, li dawa wan, li mîrasa wan, li wê li xwîna wan em xwedî derkevin. Ne ku ji salê carekê em werine ba hev û em behsa şehîda bikin. Lazim e ku em şehîda fam bikin. Em dawa wan fam bikin. Ev dinya pûç û beredayî ku ji kesekî re nebûye yar, ji kesekî re nebûye war, werin em tev de Em jî destê xwe bidine destê şehîda, em li pey riya wan, em jî herin, em jî talibê merteba şehadetê ne. Tedî Pêxember aleyhisselam dibê, roja qiyametê meqamekî wisa heye, pêxember dahî giptê dikin li wî meqamî, meqamê şehîda. Xweda merteba wa gelekî mezin kiriye. Ma qey hewce ye ku vêga em fedl û fezîleta şehîda em behs bikin? Xweda ji wan re gotiye, Ji wan re nebêjin mirî. Eger hûn bêjin ez qebûl nakim. Ew sax in. Xweda ew rutba mezin, ew xelata mezin daye wan. Em jî weke birayê xwe yê şehîd, bi wê şiûra îslamî, bi wê teslîmiyeta mezin ku çawa berê destê wa destê hev de bû, jî dayî bûn, ne şis bûn, bi hev re bûn, li kêleka hev bûn, di alîkariya hev de bûn, li mezinê xwe dihisandin, îtaa mezinê xwe dikirin, Xweda Ezze we Celle jî şeref da wa. Xweda jî meqamê wan mezin kir. Îce îro em eyb dikin ku li hizûra van şehîda em behs û qala dawa Îslamê bikin. Van birayê me pişta xwe dane dinyayê berê xwe dane Rebbê xwe çûn. Ve enîbû îlâ Rabbîkum ve eslîmû leh. Xweda dibêje dibê bi bal Xweda ve herin û teslîmî Rebbê xwe bibin. Şehîdê me ev ayetê ha bi cî anîn. Terka meqamê dinyayê kirin. En meqamê mezin meqamê şehadetê ye. Ne wisa? Ji boyî Xweda, ji boyî hurmeta van şehîda, ji boyî mezinatiya Îslamê, ji boyî pêxemberê Îslamê em bi hev re, derdê me yek e em zanin, riya me jî yek e, xwestikê xwestinê me ji Xweda jî yek e. Cennetê Xweda ya, riza Xweda ya, serkeftina Îslamê ya, biratiya Mislumana ya, hakimkirina Quranê ya. Em dixwazin ku Îslam bi ser kevê, Misluman bi şeref û îzzet bin. A niha ku Xwedê ji we razî bê. Van birayê me wî çaxê di dewra xwe de ev fedekariya hanekê nekirana. Canê xwe nexistibane weke dîwar li pêşiya kufrê de. Me îro karîbûn em bêjin Misluman, em Misluman in. Em karî me karîbû ku em Îslamê ji rev re bêjin ya jî gelî xwişkê me qê karîbûn bi van çarşefê hanekê ku îzzet û şeref û sembola Îslamê ne, karîbûn di soqaxa de, di van sikaka de, di van welata de bigerin na. Wanaka bûne tov xwe avêtine erdê elhemdulillah dawa Îslamê jî bi wê şîn bû. Îca heqê wa li ser me yek ev e. Xwe xistine xwe xistine köprî ji me re. Îslam li ser wa de gihişte me. Nîmeta Îslamê, hîdayeta Îslamê. Bi fedekariya şehîda, bi xwîna wan, bi micadela wan gihaye me. Wan ji me re hediye kiriye Xweda bi wasita wan ev roja hanekê, nûra hanekê gihandiye me. Wî çaxî ew nûra ku gihîştande me, yanî xistine destê me de hediye kirin, xelat kirin ji me re, ew hîdayeta ku Rebbê alemê bi xwîna şehîda, bi micadela wan, bi xizmeta wan, bi cîhada wan, bi teblîga wan, bi îrşada wan îro gihaye me, Lazim e ku em heqê wan bidine teslîmkirin, em xwedî lê derkevin. Em jî bi tekbîrê xwe, bi teblîxê xwe, bi îrşadê xwe, bi xwendina xwe, bi biratiya xwe, bi îtaeta xwe, bi her tiştê xwe em têkevine xizmeta dawa şehîda de. Wellahî şeref jî ew e, îzzet jî ew e, zengînî jî ew e, dewlemendî jî ew e, serkeftina dinya û axiretê, seadeta her du dinya jî Wellahî di vê de ye. Lazim e ku îcî em sozê xwe ji van şehîdan re nû kin. Me çawa ew birayê xwe wextê ku me xistine bin axa sar da û me kulmê xwe dijdandin, bi qehreke mezin me ahd li dijmin dixwend û me soz bi wan re dida, me digot em riya we terk nakin, em dawa we terk nakin, heta em sax bin em ji mê di riya we de herin. De kerem kir îca em sozê xwe bi cî werênin da ku Rebbê alemê jî wê lutf û kerema mezin, wî meqamê mezin ji me re jî xelat bike, em jî bigihêna seadet û selameta her du dinya. Ya Rebbî! Em şahid in ku van Mislimanê şehîdê me xizmeta dînê te kirin ya Rebbî! Ji bo yî ku tek sûcê wa qebeheta wa yê mezin ji bo yî ku hiş te dikirin ya Rebbî! Ji dînê te pê ve ti derdê wan tune bû ya Rebbî. Ji dawa te pê ve ti dawê wan tune bû ya Rebbî. Neketûne rezê xelqê de. Haşa destê xwe neavêtû namûsa xelqê. Ti sûcê wa tune bû ji xeyrî îmana wan, ji xeyrî dawa wan, ji xeyrî teblîga dînê te pê ve ti qebehetê wa tune bû ya Rebbî. Ya Rebbî! Bê çawa wan qîmet da dînê te. Da dawa te dawa te bilind kirin ya Rebî tu jî meqamê wan bilind bike ya Rebî. Tu nîmetê xwe li ser wan zêde bike ya Rebî. Tu şerefa wan zêde bike ya Rebî. Û ya Rebî em hêvî dikin ji te ew dawa ku ji me re hiştin tu wê dawê mezin bike ya Rebî. Tu dengê wê dawê bilind bike ya Rebî. Tu kêfe neyarê me li me newêne ya Rebî. Tu sistatiyê nedê me ya Rebî. Ti cesaret, fedekarî, biratî, merdîtî têxê nisîbê me ya Rebbî. Ehlaqê şehîda û ehlaqê şehadetê, şiûra şehadetê tu bixê nisîbê me ya Rebbî. Ya Rebbî tu xwîna van şehîdê ha beyhûde nebê. Tu bikê wesîla şiyarbûna vî gelê ha û serkeftina dînê Îslamê û ezîzkirina dawa Îslamê ya Rebbî. Ya Rebbî tu bixê tov û bizrê îman û Quranê li ser vî welatî. Tu wan tu çawa ji me re xiste rehber ya Rebbî, tu dawa wan jî, riya wan jî tu ji me re bixê rehber, me jî bixê rêwiyê wê riyê ya Rebbî. Ya Rebbî hêviya me ji te ev e, reca me ji te ev e ya Rebbî, tu piyê me sabit bihêlê. Tu me neşemitêne ya Rebbî, tu me nexê kufr û delaletê de, tu îmana me bi quwet bike ya Rebbî. Tu dawa xwe bi me şîrîn bike ya Rebbî. Li ser riya Pêxember aleyhîsselam tu sabit bihêle ya Rebbî. Û dawiya îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah we îlâ ruhî şuhedâî îslamî wel Qur'an. El Fatihatu wes-salawat.